Morago ga dingwaga di le pedi tsa kwelotlase ya dintsho go tlhokafetse batho ba le 1,685 mo mmileng ya naga ka paka ya boitumelo. Diporofense tsa Western le Northern Cape di bone tlhatlogo ya dintsho e kwa godimo fa KwaZulu-Natal le Eastern Cape di bontshitse kwelotlase. A total of 1,685 fatalities were recorded over this festive season period, which is a 14% increase on the previous period. Lebelo le kwa godimo le go tsamaya mo mebileng ke dingwe tsa tseo di bakileng dikotsi monongwaga. Dintsho tsa bakgweetsi di oketsegile ka peresente e le nngwe go nna diperesente di le 28, fa dintsho tsa bao ba tsamayang ka dinao di ile tlase go tloga go di le 41 go ya go di le 31. Most fatal crashes involved light motor vehicle, followed by light delivery vehicles, minibuses, and trucks. Mbalula a re lefapha la dipalangwa le tlile go ikuela tshwetso ya kgotlatshekelokgolo ya Pretoria ya gore molawana wa ARTO ga o tsamaelane le molaotheo. It is for this reason that we have decided to appeal the ruling of the Pretoria High Court declaring the ARTO Act unconstitutional and invalid. Mbalula re diphetogo tsa National Road Traffic Act go akaretsa le go fokotsa ga kelo ya notagi e letlelelwang bakgweetsi di tlile go samagana le go isa tlase dintsho tsa paka ya boitumelo. Ofentse Stimo, SABC News, Grasmere Toll Plaza, Johannesburg.